dan batuk efektif ya Bu. Ya. Yang bertujuan nanti untuk menurunkan dahak Ibu dan memperlancar nafas Ibu ya Bu. Iya. Nah, apakah Ibu sudah siap? Sudah. Baik Bu, yang pertama saya akan mengajarkan teknik nafas dalam. Ibu bisa perhatikan saya terlebih dahulu. Nanti Ibu bisa meletakkan tangan Ibu yang kanan di atas dan yang kiri di perut. Ya. Nanti Ibu bisa menarik nafas melalui hidung dan keluarkan lewat mulut seperti ini ya Bu. Silakan coba Bu. Baik Bu, yang kedua saya akan mengajarkan teknik batuk efektif ya Bu. Ya. Ini Bu, nanti Ibu bisa menarik nafas melalui hidung 3 kali dan dikeluarkannya melalui mulut. Dan batuk yang terakhir Ibu bisa mengeluarkan dahak di sini ya Bu. Ya. Saya akan mencontohkan terlebih dahulu. Kurang lebih seperti itu ya Bu. Silakan dicoba Bu. Sudah ya Bu. Bagaimana, apakah udah agak mendingan Bu? Iya, sudah. Baik Bu, nanti kalau Ibu di rumah merasa seperti itu lagi, Ibu bisa mencoba teknik yang seperti saya ajarkan tadi. Ya. Semoga lekas sembuh ya Bu. Terima kasih.